Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nasirul akhyar ngalu be kondon momondi tola ani kondon la ani be wato mento ani tarabla kalu be tendu kalu be jay albadi ma Basiru Cissé murudanam kacala domandin dron ata siyala bake wala mu kana bonyo toroke mo fulala kuoto ye boño toro ki je karangal Hussein ye men foje ay kono fa ay njusula Cheikh Mohammed Lamine Mare na fanay ko ndiro men ke je ay kono fa bari comme ali yallo nyamen doro la faro manku ya feye fo na manke sa salet sa doron la faro manku ya wole yo wo kammala wala en findindina kana kaduman nin koyindi bawne figiya kitabol jubi a safo e fasilum iza ta'ayyanat najasatu kusil mahalluha fasilum fara'idul wudu yo anen fasilum meliyalon ko ibe keri bi fasilum mu jomalati wala mu mo fulala kuoti mo folo komi aliba kala manyame nga mo fulala ku mo fonun ko man ko wulu fiun ane wulu wulem yo bari bi fem fula faran diyamuta fem fum folo keda jumaleti wala mo hamarun aswaduti fali fiun amari keda falole de barara fali yamanna kanya anada ke fali fiun de arabol ka fo me hamarun aswad wo fali fiun wo mujjo maleti wala on kemo sedi ganti fali ba ala fali yamanna kanya anada ke fali fiun fen fin dum wolde mo jumalati wala al bakaratu sauda dunal quruni wala mun ninsi fi amanna dan ninsi fi yara da kita ninsi fi bina kuntolet bina tala aka mol silande bino men na prasi moso ata moso no la bawo bina tala wala mun ninsot ala ninsi amanna kana na take ninsi fi muledi amanna dan ninsi fi yara fana ana take menti wala mu dunal quruni wala mu bina tala wala mu musa boto sediti Basiru muna dinandi imang musa boto tola falola ye kemo sedi kanik tola nin sola bawo falola faliyata nin sodi hanide masuma wonya ma ngasuma nyawonya nyamen doro wala mu sate wo sate ni atara ko nin sol bije sa wo sare sa mari ngata nin so bonni kolonkon bari falola bula kolonkon obuga se obuga tariyade ali ngata fali bondola o mansiya bari sawo sangale ngada nin si bondo nin so sike sen kolo ko to fali hakili do yara karola defe nin so le hakilo warta falole hakilo warta nin so wala nanga musa boro to la nin si fiula amana da nin si fiula abino kundu da amana da bino kundola afenyo kundu musa boro seja ate barakal ye wuli afula fo lafitana la ka jeli bondi nyokoto o dula fulo wala mu folo mbe folo la jomale la wala mu hamarun aswad wala mu ninsi fiunde o ninsi fali fiun o fali fiun wala mu jomale wala kemo sedi kanti modo la kumo made hakilo boda kendi mu tola ako we jeno men sumam maka bankola ko mun atinandi wo ko hani maka wala mu hani saudiya jeno kake je ako mun atinandi woyo suma wala anato suma na Gambia alfal dia mol neni kaneda to fanambe molu neni kanna ko nyin don e Saudiya neni lede barade fanambe neni rol bawo Saudiya ko wala kuma ya tafe Gambia ko bar sai atol men manyin ko dolon sai Saudiya la bunya ngana bondale nyoto wala fasilonti bi ngani kala muta ko de Saudiya banko ala tala ko ngaje bunya bake horma banko la mujeti wala aman Saudiya fanfo de makani Madina yelo ani Baitul Maqdis mone ya sabu sa nge buñata wala mu kaba membelorin saw makka banko makka sate kon ani munata nandi Madina hormata Madina fanam buñata wala mu jami'o membelorin je bawo ala ko innal masajida lillahi fala tad'u ma allahi ahada oto jeli fanam be mum yo ala nata jeli sabol le tombon keke nyin don bela alifaluti wala Baitul Maqdis di ade Madina banko anin saudi kaba banko kaba sate okay sayin ala taala misirolu nyil anen jame wulu nyile awolle kummayandi ban
kuma kama nyinto ban fo individual mol mel jatol be livre je bitilola ayol le fanam horoma katandi mo ko tawon bela ballafda ke mo sedi kan nyinin kala wala bawo nen ken ko hani saudiya jeno kake jela ma fo jame woni mbe je wala ka jeno kede annu ala yo jame woni kumanda tola men bunya men khorma alama mo kilim promise ni nako ama mo kilim lamande ni nako kabirin saudiya ka kuma sai mo folo la kanabi wala khorma ta katambi mo dol bela wala nyanta saudiya mo khorma hani de saudiya banko la khormo wala mo e makka banko saudi banko fawtende makka banko la khormo wala mo nyinti ko jame men be je muslimo la jame bunyari balam alay men bunya alay men khorma madina banko bole nyama baitul maqdis bole nyam fo lafta fo lagne ko baytul maqdis molu wala fi zada gambia molu tiba ba alay e baytul maqdis ay je khormal ke mo sedi gani lafta fo lagne le banko madina ko wala hormata na gambia ko ti ba munum jami men bi je alay jami men horma a hormo man na da wala molu fana da bulandi jele o manga to nyati de ale kam men karam mo be kawle karam na del ba karam kan ni nafiki alla ni wuliya karam ala karam wala molu bi hakilo be fambalal alay jami'un nyila ayolle tofo mo kunkilinati jaay men tofo inna minna salihuna wa minna duna zalika kunna taraika kidada abe makka abe kafuta abe dawda gambia sate wo sate abe kondide abole nyam amanke ko mole fi sata moti jede walla ni ko horomo wo molla horomo le moti hanide nende je masajido ni wala la horomo be je ke mo sedi kan solo anatul mil be wala mo kal solo de ni magam go ko yewula faye yewulu ni magam ko e fama ne na fama neni yawo fanam fama neni fa fama danta dame abe neni de o man horma jamo mi je wala hormata amman fi zedi man fi sad walau kana abdul habasiyu hani wala fa hani aw habasi jongolom saudian ko man fi sadi amman fi sa saudian ko nen sia fi zada me de wala mo takwa alay wala ko indi bara ala fitale sur no mo sunyala menna pour ali kagaral datili saudian ko la hani nafiki ya baroke ali kagaral datili madina ko la hani fasiki ya baroke ali kagaral dati bawo be nyimbe may bakil makdisi bu ko moy dad andu itali jamen sabol le nyimbangu nga alay mel khoroma ay to du natnam bayre baytil makdis ma bawo fe jusol le bodo nafiko le mod kafri ya baro ha ila fengo bede bawo itali be arabo le no mo kana ko majjo fo arabo le sayin kaje ko indale bema saudian ko bulate la bulala fo e bula famara kurtoko nembu nyata je wala amanke ko mole kata ni hijo men nankata sa hiji saudi am ko lede hani de jame woni limel bije madina ni madina ni makka saw nkata wolle hiji mo kata saudi am ko le hiji de fulan jang ako ken ni woni ko fo wasi mole bulo mutano kafoko kar mu jeni lalti hanu yanda sede sabale nat la jawo ko mofo sai amanjare sede sambala nan sai sariya woni kita faye doron lafta ke mo sedi kan nyina mune ya sabudu musukuo je no la kitiyo na Saudi Arabia nabuka keje mune ya kitiyo na tije kadu nabuka keje kitiyo nyintina nganyo nyinin kawtala mune ya nat nan kila nyima je no kitiyo na ko nimmo je no ka aliyamu da alinyanda busala nyadile busa jara nya yole fo tansa ilomba okay sai mune ya sabu wo tansa wo nata wo je no to nata fo kitiyo nata alinyanda mari busala nata rabuka keje nganyo nyinin kawala woto amanjare mo na niga ka keje la ka kejele birin sanji wuli kilin keme nano mansi birin luwani manna luwani na atara keri ngele ngamira kuole ka kefolo ina luwalon ina ka kenna banko kali ngani londa ko nimme nyinge nyine be keje kelaje nimme nyinge amoko da duta ka do alinga tongo du aha wotu mo nyaawe duta ka tilala melbe duto tinyaka wala tana ka tongo du woto ni ko duto ka tinyanyi sato akati nyaaje le bawo e tongo lon dije ke mo sedi kali hakilo do batal fali balom wit hamarun aswad ita ke mo sedi kan fali ba imanna dam fali yala fali fim ba ita ke mo sedi kan alinga ta mune asabu sunyarola wo sarigu wo saikatu faktaw aidihuma mune asabu akidi na dal qur'ano kono fo sunyarola buga ke Saudi Arabia ajita Saudi Arabia bara man nage Saudi Arabia ayo na ke dunya bela ayo bara sa biting bawo ka kafu nyoma ko sariyan be Saudi Arabia nde yalo ndengalo ne sariyan teje bira buda kila na sai bola tabiuna sariyan banda Saudi Arabia kulubali ani marabal yala bi je anen nidia men diata man sai wala ka keje wa sariyan batara sifa wala beje sariyan de dunya ko momon ninga fo sariyan be dunya ko na fa sariyan be dunya ko ale ganin sariyan kitabul melka malik nyon lawato abubakar se odumo to nya mo le bi faniyan dunga siyada jede ani man sa nyaani ni na ni man hali man sa nyaani bi ta fala kasole kon wala nan de arabo lallo nal be ajama be je e fata kasole kon wa systemo e bole kurguru gam pour kasama abe wuliya mbabon la nyodo facile mo le bi jam bi mune ya sabudum e kurla bungna da Saudi Arabia ko ne je ne dungu wulu wala yeje noke yemuda wa asifa o sifa inyante kula bunna kefa
wo kurla bu mune anati je na kuriya baro mantraje albe ya karan se abdou jite moriba alama ala tala yam fudama alama lakira diala ay mune fo umar bun katabi di mala kisato ay sungudo men boyin kambira ay dolo men fasirata abe tama gan gadi no bala sudo ay sungudo ja boyin kan ayo kono ma comme albe ya kalam dañame abdou jite ya salan newto umar data dimma bulo muta a siti ako saybo le al nanam ye be londi ka bute fo ka fa ngabe akita wala nyam say ni atara dum wo abuga kije mune kito nyin dum nati anu kidi wala na kola inada umar dum sari yangelo butero nyina jenola ka jene dum wulu ka bute fo ka fa ngabe akita wala nyam oto jeno ka kejel oto nim fon ninge ko hani saudiya jeno ka kejel hani biya ka kejele de ba alwani maburuka na atara abuga kije baburuka la e alinga nafikiya bula moro nafikiya e bula aka kejele hanbi mo amanjare mo sambana ka ko ha nga sedo le natna sede sabale ngata aka kejele sede sabo yofo men ko na wala mu nyimti ko niela muso tumi ko abe jeno la wala e bar muso tumi ko abe wala mu sariya e mo nano sambana oti bar wo kola ka fu bango ka kejele aka kejele o manjare na ati jedro be ite fongo keleje muna mu repin gambia yabo ndije bari gambia la repin mu ne ba wala asamane tubabo la sidola wala mu nimmo balante may nyapita ka yafudu bari la sungudo ina ela wotere repindi yalo wole be gambia ela sungudo afandi la ina ela wotere repindi te kidin la wala katesoro bari momen yalo ka balantema ya dia ko muni atina be gambia la constitution ko nabuka ke gambia dunia be betene dunia be repin abe constitution be la kono oto nyaaje ya samana constitution ko no do akele Saudi Arabia nyaaje nyin nadi da sariya moto ko nyin nyine ka ke ne mo fa nyine be kala ne sunyaro ke nyine be kala ne jeno ke nyine be kala ne nyine be kala wota ka ke jen woto nimmo ka ke jela amanke ko abe Saudia jano la ko le ka ke de hanide individual be jewol mantima commentel mantima nyame abollem amanjare sede nani kudije abe la kitabol kono kitabol be nyin fikya kitabol kono abe jela ko ne nyin ke nyine be kala ko ta ka ke jel nabuka ke mo mu fali balet ay mu fali balet ke mo sedi kanite fali ba wala mu woto kabodo tariyak audio kana jam kana fonkoto atondi al bakaratu sauda dunal qurun wala musa bodo sedi fali fiumi alon ko binatal wala musa bodo sedi musa bodo ko astaghfirullah janni mina musa bodo ke mo sedi ganna kuma fulan jam wala mu ako horoma banko yo ngoto diamle wala mu horoma banko komi horomo mantara molu kande horomo be jama woni ne kam horomo nyimbe jama woni ne kam muhammad ibn abdul wahhab na horomanta ya kala faabe horomanta yal wo kola ni momo fo fawjani lo mba fo fengelam momo ndi horoman an momo ndi wuli afa italo go wuli afa ye wulu aboda saudi bang aboda morocco bang aboda tunisia bang afa ye wulu yala itano lom arab ka fa arabo ye wulu abdul wahhab fa ye wulu ngabodo musa bodo ko ako fonko ade ko nyaadi sariam ako ibe pati yo londila wala mo itel be pati ala o to la kutubo la barinde ko mole kutubo del andu lafta musa bodo chare moda bodo sedi lafta chalenna fali fenye kundonyi nisi bina kundonyi lafta chalenna ka prouvo dina ko atelo kuma kan kutubo de kadunde ngakuma fula sudeje wol lafta yo fasaro fonni musa bodo minute moi anin nani itebe kutubo kono jamen kono yo be diam mo kilinti je men toto tawot o man possible al nyaale ke bula kutubo lale umar fabaji de la kutubo e alaji ndur hanila tafsirullah minute moi ito diam la ni mo men bebe la mo gaito ko mo be kamuda no mo ma akama fa sasa am possible say wo ka bunda nyame musa bodo la audio ni do lafta wala fasaro fon fula nyaaw dinnu men gata lora ba wala ba fula baba faade no dinnu sedda mi barole kamba lafta o fanan kito dinnal musa bodo bara tola ko kutubol bande nde sonda ko kutubonte nde ala wuli yalla bawo wahabia daji ka folo mer e ka kumo kele fendi mi alon ko wonte pour mol saje ko musa fana melor ko mi barol ga mol ka wandila wala dina tola kutubola bande man kuji je me yaka kutubol because nga negative side da mal mani ndongolde o do musa si je mula je koyni bawo ka wahabia jele na lafta diam la borolu neni ça fait ko wala abina do assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh badi mal kal konton yo na modole nyinin karo ke ako nyinni nya atara mo ma nyinin kad ayo wul sa na borolu neni de afo yo allahu alam nyine mu ko modo man uti je ngam mello badi mal nyinin karo atara ayo wul mo ma nyinin ka walla yela talben nim kilim bulo mu dan ndara muhadara la dame jana ite nyum kuma kari nyinin ka yafo uzaz la fe nyinin kara teninde ifan la talibode
sai ni musol be taraw ka cara do kelme wula ma ko ustaz la fe atara tele ko yen nyinin kanina pour asi molu ni no nyam wo be muy la stratégie let wulu balu ani mo fere lim bali bare ndengelo wahabiya ngalo musa bodo a to la ko kutubolo bari nde maje ko kutubolo la fa jesse nandi wo kenon to nyama jesse nandi kafiro ako ni ke da fonkoti atondi ni be la parti yolo la telefolo be tamila ka ke flag biarat wala mu ka kela nyaton ko de Macky Sall wala Adam Barrow folo ngamira be Senegal ma ka do ate Gambia mako musa bodo malla Gambia si mansa yani no woto kadun science nada je asino banko fa ma njago Gambia mansa yani fo sariya mansa yani musa yamre manina fa e dem be am baret fo e malongo Gambia la constitution kono hani sanji taw mege Gambia dum e la constitution ma fo ni yani ni e oda wela de komi ya nakar yade bare sanji taw fa ma nandi e la passeport ni ga yadi la so ko ita ko kam mansa yani yamre memi musa bod e be kende yari bare sai ako ni atara ko ate lota ustaz furimul membo ko kebu cham ustaz furimul membo ko Umaru Fawa Jite ustaz furimul membo ko fengi atondi kemo sedi kanfam membo ko Alaaji Ndurbe nyame ako wolte karto failate awolo ne ba ustaz solle ba ko ustaz barakandaw ne ustaz furimul bar sa man na ustaz jumalem bar yalo Gambia ni lo ustaz furimul ne barakandaw ako wolte karto failate ba munam ako sariya ni tele gagneta ibe sariya le kala ngo sariya joma Allah fa mengela Gambia kado Saudi fa mel kata je sariya teje lafte ni kala won ni gonje ko basiru sariyan jom ala bije nafiki sariyan bi ngana faale nafiki sariyan sifa jom ala bije wala mo nyinti ko ni dem mo faraman sari mo ti yakuke me alon ko sariyan nyanda buso la le gatel ale ka bawo te faraman satal wala ko dole bete bul alni ala de madum kila ni ma sariyan men dum maka wala bije Saudi Arabia kila sariyan men tuje wala mo nyinti ko ni te keda mo bari te faraman satal wo sariyan te tamalete ka kila ni ma yole tuje ban hani amo tuje kila mo ay mune fa ko hanni atara ko Fatima tan dimma wala suñaro ke babulo kundul wodo magga molina faramazila musolin kewdo membe tambila Fatima tala bar kila ya suma wala fangal kaje ko no compromise yo bari bi membe je doro wala mu nyinti fulanyo faroka ke makay ka molu fa manga sariyan silat Saudi Arabia ngamira ye mo bayndi janne fotur ki o mamme fali mo kalamuda yo anal do kalamuda bawo Saudi ala adali katar men no wala mo sula musu ju kolom anen tamare do monal nata enal mol den Gambia al kadali karandala wataral man karal man fen kalamuda ye mo bayndi nan turki janne ka foko journalist la maka kumale fo mealon ko man sama men man dia man say ka muta ka fa turki jam fo ka abalo be kundum Saudi man sa kunda fa sonda ko ite leoke fo sariya ne tamade ka ani sariya man tamay kande sariya mantama wali kande sai wo mumuneti aldungo sariya male bo banko ka no tonya fonyo 2007 ngono message baro lamoy kam Saudi Arabia la musu pleni borla dolo musolo matde mo framan sarimba astaghfirullah mo musu nyimma balo mat ay sariya wali nyoya e nyanta ka fa bari ye kudu danyo ka ya bayi ko muno ka do musu framan sarimba la ta andu musu ni nyari mbalom sariya ngo bayita kilani ma yole to Saudi Arabia ba laftal nyinin kala wala Abubakar nyoru fo yole to Saudi Arabia anin ye modo inanda modo kurla bunna je fana ngamo e Sadio Barole kibaro inanda modo le kurla bunna kadin ko sin kabula je fa kan to kabero da kabun kafa yo dingo sin fo kan to ko yebe bundiro commencer le wo kanata anu kila ko nimmo kanata sariya faro madro wala mo allafta sariya nal ba kan ron akanata dron ayebori ako akanata al manya na fala ko deg yo den wala al ni alate mo muto nyare dingo sin ye mo balo be bula je fa kan to adele o commencer ko bundo way kanano wadi ngo ko andu ka dingo sarel Allahu akbar nyine be keri Saudi Arabia fali amera ko kila nyine tujeba fulan jango 2016 ngamo kibaro to Senegal sungudini me alon ka boda Senegal ya sama Saudi Arabia kamune kela je ikate kedi sulal te bawo sulal mune muyla jigoti wala mun ndigo nenyi mo fi bon nang e banko Afrika ja ye samba e bulu be do ko la je comme bindani ya e tele kaje ko na jongol la muyti e katare musukula al si hakadu ko mo fo nya bulu de sulama nya jaw yata de Saudi Arabia ko ka Saudi Arabia le fam idi won ke jene ila muso sulana di muso kanyo fudu ay al bari muso la melbe Saudi Arabia je men tara nyi joya do kula je ike fa le ngala ni somanda fawulita ka uraro dinwe laka o ka Saudi Arabia ke mo sedi ka fo la ko mo manya na sumanda naga kije mo manya na fa amam ne sa gambe dum sungudol mel yalon koy botana o banko ka e mu refa je sula banko le ga mo rekela je fo mo man taro kalam o Senegal sungudo afirika sulake bule baba do kula je akala nyoya sifa hana moto borinda atata ko vuta da sina sungudin woni la nyoya sungudin woni murota ay sulanyins so ayafa
donc asi kanano ila mansa kunda nafiki sariya tata ya sungude nyu muta ko kata o fal bawo munom way mo fale bar sa muni abula mo fale la hajita won nafiki sariya sayin Macky Sall kumo futa Senegal Macky Sall le pleno jo 2016 ka pleno jo kata Saudi Arabia kata ko woni négocier pour kana sungude ni nyum fano ka sungude ni diala anayna na kibaro nyin na information anata dawole foya diala ba namuruta foyma diala namuruta manna auto kalamuta bari ko woni Kenya ngobe kalamuta alla gambe sungude ni jum jolle je mel yalo ngoyta Saudi Arabia bo tan nayinata ka ye promise ko kata do ko la yara ke wa sulale may katari gene kanje agere Saudi Arabia banko leka ke mo sedi kan ka fo lako o manya na fo lako Saudi jeno ka kidile bawa Saudi mo horoma no sense yala del tamom mende sulay kuriya fo ya fo sulay ko ibe kuriya e tamom wode bari si jam yenna alfal ne jawte kele fengo no sense naga kije mo ba fo la ka kije fabu ka kije al nyabo bela al kay din go Saudi Arabia ni konte ko mu jahilol de ndema bala bari ndefana nyongo ndefana fisata men ngal qur'anu famo jurmo le Saudi Arabia foy mol e bina jame bina namol nena ka fo mu jahilo de jahilo be jurmane sa sura muso dol be Saudi Arabia janaba ku nya fa ngoy malo Saudiya arabu muso be banda me yalon ko jang hani na jang spendi an bangura na muso me ja wolle ke karandi ni be do kudla wolle ke karandi janaba ku nyal fonde mo do ja andi arabo le muy nisime arabo iju ku nya fa ngoy malo al kada tamare do mola janen sula muso seneya na al bartale nasi gambia le na bol neni ja o kulubali ala be ban ali be fengo fen kalama je molle bo kalama katamba to laji bare ngal defen kalama na al vindi la labun kono al de tous kunna na manke kulubali akote je ale say na le na bolu neni ja wala nyanda kala alaji nduru be nyi musu bulo nyi musu ku musu jama nyi men fola aba fala sunna mola al muso ni atele arabu musu jolle fanga je me sula musu nani fudu ala fo I challenge all of you atele me kata Saudi Arabia ale arabu jolle je me alonko musu nanne babu albe naja albe musu nanol fudu la jam fo manke sunno ta alta fala wala je ko sunnol bawo kila musu nano musu nanne fudu wala sabi jama bi je musu nanne bebu munan nan dal bu go fole no al to fola wole jede ba walla hayi bari accident del kelen nakku do kanya ka fo me borale bula walla me fonko le bula ale sula jolle je me alon go na ko to mala muso fata ka kete ala fonye ataje sula muso na ke ma fata do hani ifurura doron sanyi kilindore ke ma fata ila kuma be fambuluje ibe ta tulune fon la bungula ko bari moto je membe fudula ikema bari kete fudula a bari mate fudula momo ninti je menge fudula bol nyine nga melta na Libya sulal mel yalo ko ke manol fare ka moto nat lenne e kana ka moto unta ke samba ka kilo bondi ka loka dia ko ke jen bawo muno ibuka moso memba kireje al se ka ko mo fo nyabu fo le Saudi Arabia le arabu jolle je mel yalo ko ka ke taroke bande la jan ni mo fata dro hana ke ba ko mo do sa keta wolle be sunno balu di kantabuti al dolne nal bentele nen wona fiki ya baro sulabu ka keta ke sulabu ala fonye I challenge all of you ala fonye ko sulaje mal mealon ko ala do mala muso fata keta ala fala muso ka jammo do le keta ro kente la Afrika jana musu saba ka be keta musu killing ye men foro musu mani ni pour muram ka dende ka ana dimul be sab wote arabu banku kanjam al dolne nal binante le nana jaw nafiki ya baro wala nyanta kake assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh al badima basiri sise ka kumo sujandi dorom al siyam fo kenye mo kendo lu mel yalo kal kallam moy roke yo bari mandin ko malibali tanta o nama manta doron ikela fano fayle yedon wodo malibali tanta o be mama kan fale entel fanandu den ron ne du nyola adale hekkatu doron malibali tanta o nama manta doron kanna kursol wurande ne musolo mu yela fano wuran ngan dongal woto akamunda wo dongale be keri bare mbuga wuli natalu mo kendo lu kamma hani sifal mo bi mo nafil da bi mo bula nyini nan tol bem bi mo leti akamunda fongo membe nyaato ama wara nila ke ba ya tema membe jama wara nitu nyola doron ba atel de nyukuma sifal bondi e kam mem bondi da kono ka fa atulma wallahi moro la del to fodo la bare ndol mel sifono ari bulantel ni yalo nyodo daro ni ko nyawadi nune mbugol dangu muna mbugol dangu ala baraka ba kal badi ma baskir sise assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh nasrul akhyar mbari be kontonna momo itoni kontona be karamul be kontonna bake kabo Sheikh Basir Sise ani Lamin Damfa ani membe dendin katabula karamo bala men keta Mamal Lamin Mamal Lamin Marina mbal be kontonna bakani na Sheikh Ba Fode Mamadou Touré alhamdulillahi rabbil alamin be ala tentula bake Allah talibolam de barin kadu lammo nimbe kontani bum ben sewo bum wallahi
toñamu ka nakarno ha toñamu kilinneti adum albe men kan alsi kontinala ha Sheikh Lamin Mamadou Lamin Marina ndeme jede nene me jatel be ngatel mel tofani mo kotel ndenne mammoje bari al kontinal la diamula adun tede ngani lonko ala bal fele adu abali je kanni komin qur'an ya fa innani ma'akuma asma'u wa ara musa yo la fadi ako ala ben telu fele anda ben je kanne fana adu akam moyle fana al kontinal la kawandu alla diyamulula al sinyi londa ku kidinde ni be tonya kan ibe jawolu soto lelede jawol wolte banne de ba albe jawol ba momo lamin marena ila diyamo kummayata bake bedwale bake simaya bani jade kende ala anin harje firimba laban kunyi maniso jam fole keta den nun te fambe wala bonde le bulle ha ibe kato men na alama ale fasaka alama inyato femfenti kayra kuoto alama ale oke koro kuo alama ale tanka wala albek men ke kal sawuli nyin kama ko almantara mo nyaani nin kanje almantara ku ke kan albake mo ke kan muna kan pour ala adu nite be ala la ko kunna ifanansi nyi mute sondo mo ko on tebe ala men na ko kunna ala la bente fasal motem fasal ibe ala la ko kunna tar ala la ko kun moliyete ye jayro soto je bang alhamdulillah iman jayro soto je bang alhamdulillah ye nendiro soto je bang alhamdulillah iman nendir soto je bang alhamdulillah ibari sinyi lonko be kuku ke kan kake alale fo doli e kanwa kan doli e bato bar tonya modu wala kata tonya la fanna lade faniya modu wala sita faniya la fan bari men ko endi jang akoy ta baki na tari te mari mu tonya molati man ken karantunti muna fam mun defa na ja kaloti bake basuru akhyar ala baka ala baraka dal falindiro ke kanade kulu baliya meta nyim bankun kam baki alifa nem meta nyim bankun kam baki bari meli be kanalo ila kawando de kafo ko ateli kamolle nen woli nyinata nyinna ko etille nendiro inyala wala itello din nunglu me yalon ko ye forumo lo ka afa je iskatu jarri nabih alifate keren bi ustasol bele ka fa mole ko nyiri kamol nen woli sanji joli be sir nyim bankun kay lo din dilla kamolu nen inene mu ka fo ko alifata nyam nendiro mam betia bari bi modol wulte ko binna alifalu meli be nen kay laftala e bula nasrul akhyari wala nan bali jeyla bi ko wuli ko ka follel ko alma al continue ala bali fasal ala nyin tonya nendiya anin londo anin membe dendin tonya la tonya tiyo be wolon tonya tiyo bele wolon momo ya la kumo mo kuma fula yalande e kalo nima bari ndiye me to fula ko ala man takina jammo batula ala en takina ala e kina tele batula mo lam to ala me kina mo lam mare ame ki mo batula aye ki ala la batola ala batu ye kila no manin tonya ibe men kan kontinala lamin danva ibe men kan kontinala basir ibe men kan kontinala alfa ne meta yim bankun kanade namara bilo ba fala ko kari nyol ka alfa len ngamo e do la janglon na do fabe saudi ako de jang o mari mo lame fo dam faylo mba ako ka mol lenen ba sila da nyina ko te leddi nunu mel be tel so ko woli sanji joli be mol nen kanja fane na ka fo le ko alkana nendiro sanji joli be bula kam mol jam mol ko da kawando buka kiten kila ko le ko ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'idati al hasana wajadiluhum billati hiya ahsan nyama kila ina ala ina fo mol qur'anu ko itali ya karan ya long imu kabara wala sanji joli alifale be deri wo kanja ibenen ne be hani kafiro kila ko kana inen akonga kafiro kumandi kuruoni mbunya kan sokor misir mo ni men kasal misir kiri
ite ko buida fa wala ko ne ite kana alo biyaje ko bi alhamdulillah ala falinkel alla nendirol ko say moli paretal kamal say nendiro men ka stop ka fa mole kon tamo ahlus sunnati ndel ahlus sunnati del bukanda atellemu ahlus sunnati bam yalon sunna wo mutonyal sunna wo mutonyal bar silam ala fo o mo yenye ko ustaz o membe sauda be wuru nafa ala yinka silam sunna juma ite be men ka alama ite alaman tankale de la sunna sunno mutonyal de kilani men nata o saybo me yale kolfo walla daji ko me yale kofo o mutonya de bar silam fatali dum atali mollati ba ni nendiro men bebe keri nyin bankun kanjang atel ne mal dadin del fatandi wala silam molere wuli modu kofo silam nendiro ay dam walla din no wuli tay ko nendiro silata ko wollon fitina molti ita manke fitina ita lon fitina moti ite men fanka afo mole ko al fitino bula hada sura khayam fitro rawdatul maja atel famu fitina mod kabri sanji jolal be mol nen kanja to nyamu kilinete moli man natede batula ani sabari wahabiya ali sabari wala nan nasura akhi ala baraka li tola wahabiya lamde iman sunno e ke fanna dembendi wala bare be ben la kira ko se koy me yake ala yani me maka ala jammu kompoti wala na gafu jammu competition sulet ad-dunya darul amal wal akhiratu darul jaza faman lam ya'mal huna nadam hunaka ndabita jahannam tabita jam be ben la kira be koyla يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا ولم بسيلا بترجي مياك علي أنا مماك علي أبا كويلا نالي أمر مولنا تاتلا ألا ننديا نالا كنتيا ألي أمركو مولنا تاتلا باتوجا ببنا لاكر مياك علي نمماك علي أبي سك أسكوي كيتو بوندي دولا ntemu sunna moti ntemu nyina ni tala sunna mo ni mo itakamel fo wal manke sunna mo bebena lakir ita jikoɓe kuriyare daji kan tangi fa yalon koye daji koɓe kuriyare imo fallon balin adu yalon koye mukam malu imam malu soto imam horoma soto yalon koye teman daji ko soto ke fanka mole ka fa mole ko nte daji kan tambaliya nte la mo sunna moti nyin dole man ka sunna moti moli meta fulale jang ali nga alfale meta kafiriya kan ngetal misibe ali nge kumande nte deje menkan natara bungunemu e walla fenso la damen to kopatita ali tele na ngoto suki bang bono nenda ni meta fula nyum bangun kan bari mu alima mol danko ha sunno fe sabe sembo o de tata sunna mod be ali ka el dade melmo wala bi wala betta sabay wala balay be ala to wirdi kan ibe ala bato suta tili be ala foka yol je ko mo anke sunna mo itala sunna mod ite sunna mo juma ite men kabula mod ali kontinal la kawando la kana bula dinni horoman tan kanana da alla kawando tinyal bulu mali balo kanana alla mo men man kati mo kati balo kana so ay tek mo kati rintinyade aman kata la kati bali ay tuwak ba ita fana men kafo italu jana nyim mambe da afo ita fana na da ngafo ba wala mo lantura mo lamin mare na baraka denene meje baral la kawando akadi nya bak meda nyim fula wati jama nyim wahabi be ngo alfata molu nemma nyim manka kafirti ale moji jabe ite fang balo be ni ngay boy katubula mo la ngay bono ite balo beni ngaybo ite kabula mulla ngaybo ikamuna bula mulla ngaybo ko ade ite fa halon ko kamem bara ite fa ye fallon ko to nyaato yande be men kam ning silo manta bari kamol kamo furi nali amere mol nata tilla batu jam mol nata ala batu labe koy lal mari nasru akhyar ala baraka ala mali al tanka jawlula ala mali mbali ko masuta til ha altar ala fi ala betarral fi altara alafi ala tara alfi mo jawoli ta kuno lan ala baraka mola mare ne la ko nyinyata bake la kuma kan nyinyata abara. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Let's talk about politics. Ngal be konton al tola nal konton la al nal badi ma Umar Barole bijang amba membe bundato wolem Papa Kamarati ngamera sarakulelem amba yo o kola Aliou Jambe ngal be konton fode soirée wol momo be bundato diamulal mum to mamume be ngal be konton al tola nal konton la anal jamundang yo Papa Camara len atondi e ka fa nyaadi le num tudate ka fa nyaadi le kote ke dusano la fenko kinan jang to nyalem nga dusano la fenkol nyilla moyle audio nyilla moyle ya allegation men la kan you know so
nta mantra jang puruka wo kuwo nyin tonya yandi ko tonya lam fo tonyante bari dusano fana atebe kuwol men fo kanjang ate mantra sene yandi rola de you know because member fo ka wo mantra setani kuma fo kan setani kuma fo mantra fo kan je banku dun nyola ku mantra fo kan je membe fo kan je wala nyinte ko atele mu jeteng imo saba mo fula dol nyin ino itol be audio nyin kono ngamera Gambia karakilingu be ya moy lay no so ko itollel ka mulla diplomatic passport ta ka wafi yow amountol nyin fo you know kana fo mole janko you know former foreign affairs no nyinin ka nga fenko mol ko iko iteleng inin mo fula kotangol so ibe muna fola mol yow da ka fuko former fenko Cairo mol ni tawalla jang al nga Cairo duwa banko nga fen mo mamasi bo duwa o banko o banko on tol bele dentala andun tol bele la fita o banko la Cairo la you know momo yalan ko abata kunjulobe sari wo banko kono amalla fi koro la wo banko ala fita Cairo la wo banko aketa ko dronko na jeri nyaal wolla buka kiliya modol beje amba ila jeri nyaamu nyinati ko itolbe nyim man sakundala ko to bi andung itolbe ku soto kanyim man sakundala kono bi so nim man sakunda do nata ibuki ibe fan ike fanjele ko maybe ito tatarraw man sakunda kono wala yatinna molmen be ko ite wala yatinna ino amba alla jernya nin to la jernya man man kiliya because alla jernya mu nyinati puru alla baluwo be sone yala nyaadile almalla fi komin Gambia e malade o muto nyalti ino bare atol lafta menna wala nyinti ko alla domor dulal nyun kana sorong ino atolier tuje aketa nyaonya Gambia la taxpayer la mono kodobe kasara la nyaonya wonte atol la sola kuoti so ntol la sola ko mu walati kaje ko wo taxpayer la kodol nyinga kaldun dula nafa malto ino anin ni leader nata ayen tolu respect you know hase Gambians men yalan ko wolle kango diala ye nengo diala ye kungo diala you know ay respect ko di wo molla ayenna luwani muta aya bunya so na ranu ibe rifa kan wo audio la kay ke tume damen ka foko ye passport wa fo leke woto sene yandi drom bari mo mantara kering me ya lonko abe masi bo nyoro kan Gambia kan ni ajen nanyin deo be hase operation 3 years jot nanyin watini mume o be ko na albediya mol men bela ino almaji be ko jawra bantale alfa balemu ino aliye political tuje aliye diamu jawra la ku ken dolla alman wokede bari alko alkamol la maynol posin albe ku mol folal faye alnala atondi alla rigi alla dina nyaton kol men yalan ko wollebe baro for 5 years wala wollebe fo baro youth movement fo be min tole so ntol fanamu banko dingulet me yalan ko hawula mayatale pour ka do ko kenna banko baro to lembang fokuma kanol to lembang so ntol fanamba wala teng ngajele ko na banko kabirim jawra botaje jawra men ngani na banko a ngani yo nyi ngani kende ba a ngani yo nyi stop tade kabirim jawra botaje lungumen na year 1994 July woko nyi stop ta woleto so ntol bella filale ngal lida samana me yalon ko abeko jawra walla ay tambi jawra la insha Allah mbes lor insingube lorin wasilole kan andung inshallah abekela wo nyamale andung wata kenola foning Adama Barrow menketa Gambia la kiyamanoti dol bafla president fona ay kangol bunya ay menufo ala baraka bake alnar badi ma Umar Barrow kuma kawol mandiya kuma kawol nati nyata wol botante fol bulani setan
barbiti naning sawa boltare salon ko o bota Allah subhanahu wa ta'ala bulum ba tentu lawalam ba jayla insha Allah ala baraka bake. Yo assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. O kola murtanan amba yo let's talk about politics. Yo amba Umar Baro mbediam la janko mu concern citizenol ti Gambiano amba mfana hawla ma yatale ko mo ko tenken samol be men yalan ko be patil kono ite patil kono e kadiamu Gambia la ko to nyamen so amba wayati nambe diamu la ko mu operation 3 years jotna dingolti andum mu concern citizenol ti mu banku dingolti nanyanto lem pour kadiamu banko la ko wala so amba na jahal ko la soto wo jahal ko nyin lafta ko la palato kanjang politico la platform moto menketa let's talk about politics ti wala keta mun kuwolti wala keta kuwolti me yalon ko abe tama kan na banko kan danaka kuwol men be tama kan na banko kan first of all military juntal amba menketa yaya jambeti anala mulu itolea akuwonyi muta ya samanan Gambia nyin toro mumom be kewumba kono itolea asamanan Gambia so itolle Adam Barrow wulu Adam Barrow man sakunda so problemo membe kerinteng nta fola ko abe kew Adam Barrow lem barin safu fanano le ko abe Adam Barrow lemu katu munat na nga fo nyama nata nun kude ta manke nyin Adam Barrow government o te sotola so akamta ko Adam Barrow government abota nan kude talato amba wolen CBT lo kono so ko membo nyama kabirin kude ta keta 22 years mbe balurin wo koleya kono koleya sembo warta hanni mandu wo detail sol be kono men kuwol men be keta bari insha Allah amba Gambia dingo be yo kala mutale Gambia dingo bebe kunindi wala le Gambia dingo bebe awayarin wala le kuwol men keta amba nimme man awayala fana awato kono sainten commission be kering mulba la moy kan wol be kering so Gambia dingol nata wuri i kangol futata nyoma katun ko nyaton ko men keta politician olti ka katale puru idam mali ye kafu ibuka buka keno sa en Gambia dingol fon nata involve ko kono pour ka leader sol sabana nyokan ke mobilize ye ke kilenti kaje ko nyato atondi nyaton ko membe nyato mansakunda membe je ka mansakunda nyin dandi ka mansakunda tambi mansakunda samanan me ya lon ko politician olu atondi patil bele atondi dabulata je fo time la parti membe siring aning GDC parti yoning so candidate atondi independent candidate lata kan sebin party lem aketa 8 candidates so wo candidate sol nying kabriye inata nyokan kumala sutiyande kamala Adam Barrow nata tambi wo kan albeya lon ne ko albeya lon ne ko amba agreement no leketa alfalu alfa mukallafolu wala sita men yalon ko ibe ko atondi le May Ahmad Fati nyolu atondi kata Henry Commerce nyolu kata atondi Oje Jallo nyolu kata Halifa Sallah nyolu men yalon ko ku fata alfa kumbandingul le muti be la agenda sol landi je yamuna je Gambia la je pour ka je ko ka nying dictatorship bay banko kan ka maral nya kendo samanan je wea bay iba kela ning tambi mansakunda la ni wobota je rong so iba je la Gambia dingul sina mo choose ifaye me yalon ko abe kele la presidenti asi maralo keno ko jawra e maralo kenyamen wala te tay tambi jawra tala
jawra ya stop da men aya start je anaita fo faw nyine muy bela miroti wallahi alazim so ka kumo suti yandi wol be kono kuwol men be keta wo nyo bile mol kam men ke al nga bile min jem lande je dukare nte menje je men jahal kuwol kono yo mbadi ngula aka jamfanu wala nanga kuntu nga menje je men jahal kuwol kono e doyle mu pati ke bati nyum patiyol beti kewu andun doyi ifahamta Gambia la politiko kono bakele fana so bari me ente jahal nte ya jale ko doyi dingolu buka doyi la nyaton ko fon ibuka la kumo moyi ibuka Halifa Sallah la kumo ibuka moyi walatin na diamula jama kafo ko Halifa Sallah nyanta kala language falling to nyale ma nyanta falling nale because a normal ko fon buka la kumo moyi oto ni ka moyi hanibi mantra bularing Halifa Sallah no ma jama be kono Halifa Sallah mu tonya molti Halifa Sallah ta fola bi teng akoso ma teng mbadingol mo fula be Gambia politicianol kono Halifa Sallah loya Ousainou Darboe hanila agendal mankili nyawnya ni mo fulol mu mo horama balleti Gambia andung ye fen fo ikatara lori wala kan ibukala fi ya fo bi teng so ma ya fo teng momo be tonya fola momo ye Gambia la politician lang yalon Gambia la politiko kata nyamen Halifa Sallah ka tonya dur nefo Halifa Sallah nyolle kambenta pour kayitandi ko kayitandi ko 3 years Adam Barrow be danna wolela bari sayin nin Halifa Sallah no malan ko leka ke multi me yalan ko ka mul feji men yalan ko ibe lorin wotonya kan ka foko 3 years jotna ay ji 3 years nasita man sayji itol katra o ko nyin ika batar ibe mul attack la from any corners ibe lawyer Ousainou Darboe attack la because iko lawyer Ousainou Darboe wala atinna wo manke so wo kanta malu bakele doy la kuoto doy fansol la kuoto because ika credit men di atondi lawyer Ousainou Darboe la fon a warata bakele because ika jele ko lawyer Ousainou Darboe wala hada madinguti jang me yalan ko a kepe bulta in everything nate men fodron wala be kela so kol nyin abola nyama dal so doyin ko la Allah ko ente jahal woto bakele atolla nyaton ko fulol be ibe to nyala fo kam men kata Halifa Sallati anin Sidia Jata ibe kam men fo wala nyinti ko mul kam benta menna wala 3 yeso nyinti so Adam Barrow anyanta kala kan woni mutala aya bunya so nama bunya ay tol ta fo no la bay forcé ay ji bari foraya mu kanolti andum wol foraya ay bola noma constitution ko alnga wo fay jana alngo landi jana constitution boy Adam Barrow momi alon ko imila promise on membe ko nyim promise ba katang hanim promise ndingulang alam ko yem fawala sana ko membe ko nyin ntol kon kan fanko man misir mo lella nkam nyo kawande munela fontol mbe sali kensan laban anin sun kensan alngam fanyinin kade so you wo kay mom blessed me brother yo kay mom inshallah ala bentol hamu kala nyala be kayro kala nya inshallah bari insa faale nak do en ko la alfa la mantra wol no made wol be to nyala prik kamoliye bari atol ka ko semben to ya kind of ibuka long al be semben to ya kan nin silo men na dal wonta wol semben to ya rawte because al tol buka ko mo fo le kam men fo tonya ala baraka bake dia mo le amman dia dal so nkae ko ngafa nyamen nga dandale jam alma ale fano nyimma ke kayro la ala baraka bake wo albadi ma Umar Barrow حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبي الرحمة شفيع الأمة كاشف الغمة نخبة هاشم محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام ومن حزى حزوهم إلى يوم ازدحام
mbokk jullit yi ginnaaw ban sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ñëwoon pour jàngal leen risaala bi nga xam ni dikk na jóge ci madinatul munawwar min qibali cheikh ahmad xaamil mafatixi xarami rasulil karim jóge ci ki nga xam ni moom moo yor caabi rawdu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu am ñu bëgg a xibaar mu ni yaqulu uqsim billahi alazim annahu ra'a arrasula fi lmanami wa qaala lahu arrasul balligh almuslimina anni faman yanshurha yafrax faraxan shadid wa man yatajahalha fa sawfa yaxzan xusnan shadid wa iyaadu billah mu ngi wax ni maa ngi giñ ci yàlla mu màgg mi ni gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci samay nelaw mu wax ma ni ma lii ma lay bëgg wax nanga ko jottali jullit yépp nga wuutuma ci mu wax ni képp koo xam ni tasaare ne lii publier na ko dana bëgg mbégte mu rëy insha allah képp koo xam ne nag daf ko sàggane nee na kooku nag xalseef naa am njàqare mu tal wa iyaadu billah mu ni laa ilaha illa anta subhanaka anta rabbi faghfir li inni kuntu min alzalimin yàlla yow yaay buur ku dul yow du buur sa màggte maa ngi giñ ci sa màggte ni yow jéggal ma yow suñ borom ndax man mii kat dama bokk ci toonkat yi defe naa yonent yàlla noo waxoon na ko laa ilaha illa ant subhanak inni kuntu min alzalimin wax na ko ba muy jéggalu suñ borom mu wax ni risaala bi nanga ko yónnee 25 personnes soo ko defee insha allah di nga dégg xabar boo xam ni daf lay bégloo information lay doon bu lay bégloo ci guddi gi insha allah muy wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy maytuloo nit ñi di leen yëgal ni yowmal qiyaamati qaribun maanaam yowmal qiyaam jegen wax ni loolu nag tegtal bi mooy risaale bi nga xam ni ñu ngi leen koy jàngal mu ni képp koo xam ni yegsi na ci yow nanga ko liir ba mu mat sëkk bul ci wàññi dara liir ko ba mu jeex bul ko sàggane bul ko neenal su dul loolu rek da nga am bàkkaar parce que lii bàkkaaru ndénkaane bi nga xam ni ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge mu ni dafa nekkoon ci ay nelawam moom ki nga xam ne mooy al cheikh ahmad xaamil mafatix xarami rasulil karim mu wax ni bismillahi rrahmani rrahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh uqsimu anna arrisala astaqbiluha alyawma wa arju an taqra'uha kamilatan wa ta'malu biha هذه الوصية من المدينة المنورة من الشيخ أحمد حامل مفاتيح حرم الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم إلى المسلمين من مشارق الأرض ومغاربها mu ni nag lii daf ko gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ko muy ndénkaane boo xam ni mi ngi giñ ni daf ko recevoir ci tey bi mu ko recevoir mi ngi bëgg di sàkku ci yéen képp ku mu yegg si na nga ko liir ba mu jeex te boo ko liiree incha allah na nga ko jëfe ndax lii kat dénkaane la boo xam ni mi ngi jugee ci madinatul munawwar jugee ci nga xam ne tey moo nekk ca xaram ba te mooy ca rawdu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jëm ci julliti àdduna bi yépp moo xam ñi nekk charq moo xam ñi nekk garb la fuñ ci mënti nekk ci àdduna bi rek nee na wasiya bi nga xam ni mooy ci yonent bi la jóge sallallahu alayhi wa sallam nee na jël leen ko yaqulu cheikh ahmad annahu kaana fi laylatin yaqra'u fiha alquran alkarima wa huwa fi xarami almadinati sharif mu ni dafa nekkoon ci benn guddi dafa am benn guddi muy jàng ci guddi googu alquranul karim
bi mu nekkee di jàng alquran te boobu mi ngi ci rawdu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci boobu guddi rek ay gëmmentu not ko bi ko gëmmenti notee ndeysaan mu tëdd daal di nelaw fi mu nelawee rek gam-gam ne gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi di ko xamal ni ko ci semaine bi lu mat 40,000 personnes faatu nañ ci ala gayri imanihim te bi ñuy ñëw indaale wuñ seen ngëm mu ni ñi ni faatoo mooy façon faatu ku réer jaahil yi nin daan faatoo mu ni ñooñu nag am nañu ci bokk ñoo xam ne ay jigéen la ñoo xamante ni daanuñu topp seeni borom kër ñoo xamante ni dañ daan feeñal ci kanamu góor ñi seen taar te ku ne xam na ni alquran bañ na ko sunna bañ na ko nee na ci duñ bul am benn sutura duñ am lu ñu teg seen yaram duñ am benn xijaab duñu muuru duñu sol lu jot mu ni ñooñu aariyatul jasati seen yaram yi dañ koo nekk lu rafle te ku ne xam na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis wax ni kaasiyaatun aariyaat nee na des fois di nga gis jigéen ñoo xam ni dañuy sañse ba jekk waaye dafa mel ni sañsewuñ parce que lañu sol du sol ka islaam kon loolu nañ ko bàyyi xel te subhanahu wa taala wax na ni ci alquran wax ni wala tabarajna tabarujal jahiliyatil ula maanaam bu leen nekk di def genre défilé de mode comme ni nga xam ni ñu njëkk ñu réer ñi noonu lañ ko doon defee yéen jigéen ñi moo tax mbokk yi loolu day na waar mu wax ni jigéen ñooñu ba tey bokk nañ ci jigéen ñi nga xam ni daan leen génn seeni kër ci loo xamante ni seen jëkkër du yëg loolu fa tabarakallah ñooñu tey yóbbu dem nañ faatu nañ ci semaine bi te yóbbuwuñ benn ngëm mu ni bokk na ci ay richard yoo xam ni boroom xaalis lan daanuñu joxe azaka te ku ne xam na ni joxe azaka ni mu toll ci islaam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla waxoon na ko ni ko xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim ni leen jël leen seen alal yi ni yonent bi sallallahu alayhi jëlal ci seen alal yi nga joxe ko azaka parce que moo leen di laabal moo leen di sellal mu ni ñooñu tam bokkoon na ci borom alal yooyu daanuñu aj màkka bokkoon na ca ñoo xamante ni tam daañu ñu dimbali ñi ñàkk bu ñu gisaan tamit loo xam ni lu bon la daanuñu ko tere ci moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ni ko nag ablighi naasa anna yawma alqiyamati xaribun mu ni mbokk yi yonent bi feeñ na ko ni ko jottalil nit ñi wax leen ni yawmal qiyaam jege na mu ni sa tadharu dana feeñ fi samaa'i ci aw asamaan si najmatun benn biddiw tarawnaha da ngeen ko gis waadihatan muy lu leer su boobaa nag wa taqtaribu dana jege ash-shamsu jant bi min ru'usikum ci seen bopp yi dana ñëw ba ci seen bopp comme nan xaraaba xawsayni aw adna lu gën a jege xawsu aw adna lu ko gën a jege nee na dina dem ba jege leen ko maanaam fitti gi lañ koy wax ak yu mel noonu flèche mu ni nag ginnaaw bu loolu amee yàlla dootul nangoo ci tuub benn jaam su boobaa nag danañ tëj bunti asamaan yépp yàlla yëkkati fi alquran jëlee ko fi ci kaw suuf yóbbu ko ñag ci asamaan ci nga xam ni mooy cosaanam mu ni cheikh bi mi ngi wax ba tey ahmad moom ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi koy wax ci nelaw yi ba tey ni ko wér na ni képp koo xam ni taxaw na ci tasaare publier bi leen dénkaane ci diggante jullit yépp wér na ni kooku dana am chance am sama rambu ëllëg yowmal qiyaamati te ginnaaw loolu dana am làq yiw wu bari dana ko amal ak wërsëg wu lëw bu bari insha allah mu ni képp koo xam ni nag paasoo nga lii képp koo xam ni liir nga ko te joxoo ko benn importance maanaam nga xotti kayit bi parce que bi muy ñëw lii kayit la woon léegi lañ ko def ci kii beeg yu mel noonu WhatsApp bi mais kayit la woon mu ni képp ku ko jot nag moo xam kayit bi nga jot wala message bi nga supprimer ko wala nga xotti ko wala nga sànni ko wala nga réere ko nee na ci bis boobu jàppal ni yow am nga bakkaar bu rëy képp koo xam ni nag liir nga ko te publier ko xamal ni yow ëllëg yowmal qiyaamati dana la soril mbugal bi dana soril yërmande yàlla
wal iyaazu billah mu ni nag lii moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàkku na ci moom ni ko lii nanga ko ci biiri nelawam ni ko nanga ko jottali ñi nga xam ne ñoo yor responsabilité tey fii nga xam ne mooy xaramu sharif te mooy madinatul munawwar ci sama rawdu bi nga wax leen ni yowmal xiyaam de jege na bu boobaa nag lu ci des mu ni fastaghfirullah na ngeen ni jéggalu yàlla ngeen ni bari al istighfar wa tuubu ilayhi ngeen tuub jëm ci yàlla te ku ne xam na ni sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu wér wax ni lillahi ashaddu faraxan bi tawbati abdihi min ahadikum bi rahilatihi mu ni mbokk yi yàlla dina bëgg keroog bu jaam bi ñëwee daw riir ut si ci moom di tuub si nee na ni ngay jëlee sa oto bëgg tukki bi ñor la nga jël sa 4x4 mu jël la yóbbu la ci lu gaaw ni ngay kontaanee ci waruwaay boobu nee na yàlla keroog booy ñëw ci moom di tuub nu ko raw noonu lay kontaanee ci tuub boobu kon mbokk yi dellu leen ngeen tuub mu ni lii gént gi mi ngi amee bisu altine te ku ne xam na ni bisu altine fadail yi ci nekk wa mazaya ak ngëneel yi la tuxsa wala tuada kenn mënu koo lim ngax bari mu ni képp koo xam ni taxaw na nag ci tasaare ko ci 30 page moom nga jël 30 fooy nga tasaare ko ci publier ko joxe ko wala nga jël 30 nit yoo xam ne xam nga leen nga publier ko par WhatsApp wala par Facebook ci nee na ci ndénkaane bi nga defal ko jullit yépp nee na wér na ni fa inna allah wér na ni suñ borom subhanahu wa taala yuzilu dana dañal anhu ci waajooju nga xam ni moo def loolu alhamma tiis wal ghamma ak njàqare wa yuwassiu muy yaatal alayhi ci moom risqahu wërsëgam bu boobaa nag wa yaxullu lahu mashakilahu wa yarzuquhu xilaala 40 yawman taqriban yàlla dana régler solution yi régler problème am yépp incha allah te dana ko wërsëgal lu mat 40 jours ci nattale incha allah nee na xam naa ni am na koo xamante ni taxaw na ci publier na ko 30 personnes ci 30 fooy nee na bi mu ko defee yàlla wërsëgalal na ko 25 alfan defal nag ko ci ay junni ci alal nee na comme ni nga xamee ni am na keneen tamit koo xam ni publier na ko ci 96 moom it ci ay page ci ay fooy yàlla wërsëgalee na ko moom itam ci junni ci 96 ci ay junni waaw nee na xibaar nañ ko nag ni ko benn waay jot na ti ndénkaane lii daat koy weddi waaye bi mu ko weddee rek fa faqada waladahu bi nafsil yawmi nee na ci même jour bi ci lam ñàkk doomam nee na nag lii amul lenn luñ ciy sikki sàkka gëm leen yàlla woone leen pour ngeen gëm yàlla su ngeen gëmee yàlla ba pare ngeen jëf-jëf ci yiw fa aminu billah ya ibadallah gëm leen yàlla wa amalu saalihan ngeen jëf-jëf ci yiw xatta yuwaffiqana allah fi amalina wa yuslih lana sha'nana fi dunya wal axira nee na suñ ko defee ba yàlla dina insha allah jël suñu mbir dëppalee ko kon niñ ko bëggee ci suñuy jaamu yeeg suñuy lépp bu ko defee mu defal suñuy mbir yépp ci àdduna ak alaxira mu yërëm ñu ci yërmaneem googu insha allah nee na ñi nga xam ni gëm nañ yàlla gëm yonenteem bi dëgëral yàlla jàppale ko ci tasaare diine ji jàppale ko dimbali ko topp alquran ak leeram ak lim àndal ci wàccuwaay ak ci lépp lum ci nekk nee na gaa yooyu de ñoom ëllëg yawmal xiyaam ñoom ñooy ñi nga xam ni texe na yàllaa ko wax ci alquran subhanahu wa taala ci suratul araf mu ni ba tey mbégte ñeel na gaa yi nga xam ni ñoo def loolu ci àdduna ci àllaaxira mu ni ba tey ci alquranul karim mu ni yàlla dana leen saxal ëllëg yawmal xiyaama wala fii bu keroog buñ leen di laaj ci bàmmeel dana saxal seen tànk ci njub saxal seen làmmiñ ba ñuy tontu boo xam ni dafay jub insha allah comme niñ ko bëggee mu ni nag yàlla dana sànk képp koo xamante ni daf daan def lu ko neex yàlla dafa daan sànk képp koo xam ni daf daan tooñ di ndëngte ndax yàlla kat moom mooy def lu ko neex fa'aalun lima yurid wa yaf'alu llahu ma yasha
ma nga ci suratu Ibrahim ko defee ñu bàyyi ko xel. nee na mbir mii nag mbokk yi du fo du caaxaan fexe leen ba ngeen publier ko ba ngeen envoyé ko lii nii ku ne nanga ko jéem a envoyé ginnaaw 96 lu mat lu toll balaaka boo ko liiree ba pare 96 ci ay waxtu boo ko liiree bala mu koo mat nanga ko envoyé ci boo ko jàngee ba pare incha allah. nee na tam am na kuñ ko yónnee woon ci kenn ci liggéeykat yi bi mu ko séddalee ci sensé ndeysaan am na réussir bu rëy boo xamante ni ci commerce am la woon moo xam fooy moo xam lu mu déposé woon ak yu mel noonu ci commerce lu mu doon bëgg waaye daal réussir na ko ci xibaar ndeysaan ñu wax ko comme ni mu ko bëggee woon incha allah yàlla defal na ko. nee na tamit yegg na ci benn docteur benn médecin mu neenal wax ji sàgganee ko waaye bi mu ko defee rek ci la dajeeg ndërmeelu daanu ci oto boo xam ni daf ci duggoon xëy na da doon tukkeeg yu mel noonu bu def accident wala iyaadu billah mujj na nag moom kooram boobu daal di gaañu ndeysaan mu mujj faatu ci accident boobu kon fa tabarakallah ëpp naa weddi. nee na ba tey yegg na ci benn ci koo xamante ni entrepreneur la nee na moom it mu sàggane ko waaye ci bi mu ko sàgganee rek ci la doomam ndeysaan bu mag daal di faatu ci xam ni mooy dëkku arab yi koo xamante ni fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. moo tax mu ni maa ngi yaakaar képp ku ci jot na nga ko envoyé 25 personnes incha allahu soo ko defee yow mi nga xam ni yow yaa ko envoyé yàlla dina la bégal incha allah ci bisu 4e jour bi incha allah li nga bëgg yàlla defal la ko. mbokk yi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. assalamu aleykum balin central bali bunkolu ibrahima di barka diyamu natal doron bi somanda kana nale kaca domanding ngamira april kalo 2019 kabri yambondi nga interview sodole ning seku sedili kadiyamu kuwalla membe tamakan membe dending na diplomatic passport la nga fale na ko president Barrow anala man sakunda en bunya kaito me yalon ko anyanta dila bunya mollela mo kumalu bankola jiki molu ital kasi kale e kadi molla kake safar launti kake jula yaranti wakamuneke aka bankola darajole jindi ni nate mariñol muta tapale yala inate mariñol muta kuriyala duniya mol ka fole ko je fo gambia diplomal wol mu mo tilimbalol leti imu molleti miliyalon ime kekuwolon nga fo wato menna mo dol ko mbe kam farin ne wala yatin nambe wo diam sifal fokan bal nata moy social media to kabringolo kuntambila kana kumo sede yandi kana kumo bambandi ka fo ntel mantela kuma kensen o fokan katu kuma kensen fo o man nafa so don teliye be men fokan nga sede yale kula mi yalon ko nga dankene ya mbe wala fokan num banko dingole bari bi ida malle be nyola e ka molla buña kayto ñimmuta e ka waafi fakete da malbulu dana tamboti diplomatic passport o ñing molbe do ko la Gambia international civil servants min yalon ko be United Nations e ko wol balala min yalon ko be do ko Islamic Bank e be banko to di yakan duniya kono wol masoto min yalon ko be do ko la AU anin organisation bal mil be duniya kono wol nyanta diplomatic passport o sodolal e bukadi wala e kadi nyim mo kuntangol la mili yalon ko e kata e kake tapale yaran ti duniya kono aliaje le man sakunda sifa membe mbulu iman fe nyasoto fo e be kodo kafulano nyamen bayri molla me fanno kabri dunta man sakunda kono dron dol mu ko da wa filalati dol mu drive lati ene me fansum fe mara itel ko dolan butun silang e bankola buña kayto
be wala wafila mo kurungol ya pour be fense bentu yala nyame ni manya sifal be Mansakunda nentel nga yamal lolke alkana nyinke e ko ntol mi jawoleti nil kama nyamen alnge bondi Mansakunda kono alaji Usenu balanta nyin manya jawya sifal la alaji Amadou Sane balanta nyin manya jawya sifal la alaji Lamin Dambunde ba balanta nyin manya sifal la honorable Yakumba Jete balanta nyin manya sifal la ngoto ke almami tal balanta nyin manya sifal la nte kundi mo fam balanta nyin manya sifal la mankutu jawallem e ko alnge bondi Mansakunda koto yem bondi Mansakunda koto ye passport on yen nsafale nun ko e be nun foreign ministry le e be jimala bul nun wolam the protocol division, the director of protocol ya bonda bulu ya samba state house pour ibulobe silala no nyamen ya ke safar launti ka bankola bunya jindi ka diplomatic passport sika kadi mola me yalan hanifa on nyaboyta kan e kalon ko tapalewlem e kalon ko mo kunolem e kalon mola mi yalan ka fa ko tubabol ka fa me ko integrity ama integrity soto ama fen soto president Barrow anala Mansakunda e be nyimanya jawya sifalla oto investigation o membe caring membe dende nyin diplomatic passport la kola dukare ala investigate aliye mo kendol dabonda la ko kono ko damuta wato e lafta tu mosikala kadi ala Usain Dabola mbe diamo do la moy kanyi somanda mola e ka fami e ko dusano akoyeta foreign minister nyininka bal Gambia be along ala Usain Dabo mu molti mi yalon ko integrity sotole he's a honest, modest and dedicated to this country wote wo manya sifal kala ya janal balla mal bungol kono al malon al balla malo jarala nyamen lukare ali United Democratic Party la mo kendol dabondi wokono be tol mum molleti mi yalon nga banko nyin kanu nga banko le je en ka wala faali en ko ben kunun kal dandala wala wo dandala ro nyin wala man diale silan al balla malu bungol kono al nan la keba president Barrow lukare ala ko bondi nyokono je ali fatantel mol mil to ka foje o wol kono mo kilente je mi yalon ani United Democratic Party la ko la nyokan mo tol mil ka fo ali lonne alte noma ali fatantel wasalam wa alaikum coalition 2016 assalam wa alaikum UDP Youth Action Group ngal kontom birin katom fokana bula koyna annal badi malong nyancho Ibrahima Sane albamoyla na kafu misilme kafu ba wala medina kafu ba de membe Espagne bankoka nin tembe na be parendro ke kambe programme bala mi alo ni ba fula Islamic Conference lemu mi ala be kila september karotili worwala la Espagne bankokan e ba kila satamento wala Barcelona te nin programme mba nin conference Islamic Dina Conference ba abeden nin menna wala mninti ko muskoto salo jama kafa asura de lamane kante kafa muskoto salo wolumba ibole jurala Espagne banko kan kacabita la fanna menna wala mninti ko kila Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay mule banke mo le wo muskoto saloto lonal jamabe bennaje kafonna president ba wala mu alaji jikiba jaytete alaji bankali sano kada alaji bamfa jabi wolu nimbemba be kila Espagne banko le kan adun kafonin Afrika alfal bele dabije dina kafbalo membe lore Espagne banko kan adun alaji Sheikh Bake ba jayte mba moro dima kabo alaji mba jayte bala woli obel wuli sudu ko ba adima memu alay Bake ba jaytati afana be mabe la conference Islamic Conference banindo membe kila Barcelona Espagne banko kan abe kila dame wolon Barcelona de albe adresso je la forum kono taring no telephone number fana bije ni men la faku jama ke so la albe no ban le busala ye conference nin Kenya fale anabe kila dame alsije wali lungning abe dendi men wolo muskoto saloti bitay bo lungne tala ka kawandol ke anin nyinin kar bundal fana bella ni men lafta fefelo na dinoto si bismillah ni mbembato ate alaji Bake ba jayte woli ba di malemu membe woli sudu ko ba
alaji moro jayte adimmale mu alay bake ba jaydati morobe Espagne banko kan nin tembenna adum fana ni ala sonta al hakilo bakanne ko loya Ousseynou Dabo abe mabela UDP la congress to membe kela Espagne banko kan abe kela damen wolo mataroti on the 14th of September aduni lonna ba memo wolio dimati alaji ba keba jayte ni ala sonta wosi taye abe benna hado abe kela fana kasara alala abe tambila high power delegation o nyato kada alpha ba bentung on the 10 Barcelona airport to ka bismillah Espagne banko kan abe dua kela kafo mole hado abe dua kela airport to birime pateli da tala wotimo abe tambila delegation o nyato kadandang abita jiala damen ate lonna ba dimma memo alaji mba moro jayteti woliobe wulli sudu ko ba jayte kaba kabo alaji mba jayte bala adimma memo alay sek bake ba jayteti ni ala sonda be tambila UDP la delegation ba nyato membita alpha ba bentuna ka bismillah Espagne banko kan abe dua fanan kala airport do wokola asitambi alpha le nyato alpha bije milbe tambila nyato nsibula nyono maka alpha jia Espagne banko kan ka faye bismillah bari albe men ke don Islamic Conference ba membe kela Espagne banko kan on the 7 September abe kela dan wolon Barcelona de albe adreso jala forum kono Afrika la lonal bel jamale ba ka fo kono sa fo be fan lonal be ben naje kacabe talat fanna menna wala mu asurati wala muskoto salodi nte lamane kanto membe salbe me ba conference kela on the 7 of September Espagne banko kan akana fo moko nyinin kar bundal bella nimel fa fo lonna dino do lonna le betaraje si nyininka isa feriye misilmi am wodi kanyo nyininka imam mellong jama salo ite fanna nyininka ro fe ni le munna kacade ngamen so dale ala baral kananyina ateo lonna ba dimma memu wolioti alaji moro jayte kaba wulli sudu ko ba dimma alaji bake ba jayte abe tara Espagne banko kandu abe tambila alfal nyato kada patili da bismillah on the 10 of September Espagne banko kanni ala sonda adu ni ala sonda be duati man laje wotumo molsi tammi kada alpha dia abe jiala dame Espagne banko kan le musomanda kankularo de ngamen soto kala barka bake ngal kontom birin kato on fokana bula koina albadi malong Ibrahima San. Assalamu alaikum. O present trezorna alnat badi malam kin sport yo mbalbe kontona gambe diwnu muskafrinke denin keba be dade bal kontona o present trez member sol me bebe gambia ni diaspora yo nga announcement soro jang announcement ko la mina katandinkela announcement mi wenti wala min ko o present trez na member sol melbe Sweden sama tenengo nyin karo September karo telefula 2019 ibe demonstration kala Saudi embassy kaitani Saudi embassy lo be kala Gambia time 12 o'clock Gambia time 12 tilibulo kaitani Saudi embassy la ko 30 by 30 tinyar lal mati mo krono mati misil mo jiko tala option 3 years na mbaitan la dunia la ning Sweden bodaje mbakat la America mbakela dalbe mbakela secondly laftaitan la dunia la ko dunia moli ko di Gambia la tati bay tati la marlo wato la fo jani December karobe talambe banko falina tati bay tati ngaitan mbaitan la dunia la ko ngo sefero kele ko akemeng alala muso na dingnu anala dogula membe ala mbindano fala mbindano lombang ala baluo keda menti gambe kodo million gambe kodo dalsi million fula tati by tati ala baluo multi steros kono wo nimme ko steros kono ikamere ko sojoro la baluo bije sojoro dato kono minister dato kono o madam manati anala dimbal la baluo akadumro mendomo anal dimbal me men fula gambe no le wala min ko nimme be kam fala e kam fa o mila hajirati bari ndemena do kol kala kadun laftani dunia kole din la nyola men sanen dunia je ko nyimu tinyar lalati amanna pour que banko dada kabirin dunia o kalam ramen do fan kabir wato menna mo me yalan kat ko itela muso ila ite fango ike falsare to le ke siwole kam ni kana la sadoto je ite ye moleta mol kafte ma banko be kafte ma ye nyarandi
iko ilate la pour que banko nyato ike private getota ke bo Gambia kada fo America kana fo America banko kan jang bankol bije melan ko wala na flo so do Gambiati essential be bulu wala man private getota passenger flight wol jonta wala so yo faye airport to akom kundinet yar fang kulebe mabori melan ko malong wala mi ko tati bay tati ala baluo state house Gambia kodo ala dépenso konton siman dasam o dammande mbol fala teng Gambia kodo dalsi million fula akoleke karokari ngalong hanare state house be ministal Gambia ministal be anin diptol be ila baluo konton siman dasam ibele baluo mausi ni abe count amosi 2 million dollars amasi barata damang abi wala na flo ke kanyameng adamane along so mbita Saudi embassy sama molbe demonstration kalaje albaje mbakira nan kadol mbakira nan dunia kono dunia bajela ni wole yake janning December say nyinda manam bankol mbakat la bankol be bakela nyindo nga kuma say nyina rek bal bankol be bakela ke ta embassy to mbakat la ngata dulal to dingal to melan ko ke itande dunia mo la ko even European Union ila head office mbita je fang awsane so mbita United Nations head office miraje miradul be tare demonstration kaje ko dunia na fulo men alafta dila 30 by 30 ala siyo kono Gambia ala kuntu no bore fanan mandanje Gambia melan ko be do ko la man sakunda al betulun kal fa al man tulun tella Gambia la diplomat passport mbe sefero la mba close la mba be burkala alta tamala alnala Gambia diplomatic passport at dunia at kala fendi Gambia kono be kaydo de man tablo kono dunia tal accept la America jambena do ko kala jang kalni America maskunda fanyo kan ale mem ke ngabe lonne melba ko nyin kono abebe mbulo kono jam mala fi objeto kala juna wo ko mbabula jel fol fonya do mandinke bari melbe ba ko kono abebe mbulo kono jang tati bay tati afanga bi jele kada anala mollemu diplomatic passport ni ba approve la tati by tati atele ke last passing me an ko na me approval kiti mtel nyama ma membe keri ngalonne diplomat passport killing ikawa 500,000 Gambian money la najiranol bulu anin senegaleli anin malianolu anin guineanol ikawa fima wala $500,000 so membe fulale wala mitiko membe keri ngambe ngalonne ke because fenta bulu na fulta bulu sa mola diplomat passport akoldi najiranol la akadi banku do la molla e kana e tama wala e kele dimbal samba e be Gambia to tinyala dunia balo kono ala man tankala no dol mu kuti ne ku ge banku do kan ne jibe e bayro ko Gambia to la be tinyala so mbe wo fulale ko mbe Gambia la masakunda molu mbe na do ko kala dizema sitale mba close la de ala diplomat passport be tra bulu ko kaytol bal bulu altara embassy ba fulale ko alta lol ranto du bal interview la de du bal reject la visa la alta tamala tati bay tati ala jawya laftari manin fulale woto kaje ko mo jaw balem kabrina alfa ella ay Kenya men ko la do mo la lonne ama me fang Senegal la opposition leader dole fata fotanor jennem ba malong wala fata Senegal opposition leader dole fata tati bay tati minister fula awol delegate ay kije minister fula awol bula kadaje ani na speaker of the ani attend the secretary general aki ufana kapte male ani speaker of the parliament ufana tarjele musino nying ani mo kotono ngamoy dole ko delegation mo tang ani woro dole la foroto mel bota Gambia mo kumalo katawo ministre baroto ini Gambia na fulo ndela alfa ela janne Senegalel hanila dipte kilimanna mano men nata ela defense minister men nata mor kemen fo aner nala num pour que ECOWAS mo lemit jang so ananyum ko bende kay ko ite silo train klif taji kadu mune keta ama mole invite dunia kono pour dunia mole na ke invite because mune keta abe nyawnding ko amalla fi to mole to fo dunia bolo ko na gatati kabirinde ki jobo tala wato men ko tati bay tati ko
ako Jawara la Mansakunda anin Babil Mansala Mansakunda ako le do ko meke Gambia kono silo men do ku mano e mano men la Gambia kono ako ate ajibe anala moli abe calculate kilomita keme woro talulem akade 30 by 30 ate luas kanina akade yes mano men la Gambia kono sani fulo kono nyen sanse bo nyen kono kana nyen sanse bo kono ako kilomita tan saba keme saba anin feng bari gamenol albe Gambia alta o mano video bang ale o mano ale ya mezo ale ya jibe karni ni moto borta ak kilomita memorial ne ayo mano ke min tole Gambia kono kante mo manaje Gambia kono men doku ngaje la berol la ngani talo mele je berol ngol je bari man mano je folo dum fana hani ngom mano je fana amano amanta mi even 100 meters la bari men fly wala min ko wala nan wadolo nay mol mamandi fu ngol si diamu al salah ko boni nye bari sera men ko kebe ba ñun kada basé asilo do ko dal nu manolam dif masa folo men tara no ye jani babil kana wala o do ku o mano dol bi jeni fam akeda mano koloti bo solem mole o bel de Gambia jande o baraje kabada o baraje babil na do wado menna kebo bara kata makati badala aya do kule o hamni kilometers let kebe banyun kata base aya do kule again kala kamano la koden kado mando yobe wutte ko yala kodek o kola fanan kebe Casamance borato kebe Gambia cross kata fo Senegal la borato kawla ma fana abem kere manolti bara hamdallah abe kere manolti kebe Westfield kata fo Kartong am manolti Brikama Sanyam manolti Brikama Gunjuru manolti Kombo Coastal Road manolam airport oto kata fo Cape Point manolam so alo calculate bang ale ajibe kadum Jawara time on to inte je fola Babila time on bodo man fola ni obe calculate is more than 1000 kilometers o mano lebe la nyoka be calculate so mebe fola le gamenol ale nga nyaayele ñin nata menna pour que gamenol ne anu kuma bala kuma men ka man soto ak kuma kan mel fe man soto kuma soto len teng kada mamono doku asafala ko mba plan kam pour ka doku atenar wara mena doku mun doku le mol nyaay menke gamenol ala altani haklo de gamenol altani haklo de manol be keda Gambia kono men ko fam memenson gamenol lafta aletani haklo la mol me sindi je iko ina doku la ye sindi ko ina mena wala reformed e ka ngela video de la moy ko o security reform nying iko ate banno la saying net nata banno la saying mon concentré la kan wala nata banno la saying yena fulo menta e kadi ila yut mu fenoni la fans club wala ni yo wona fulo ko kono ya mexo pour ko bang abu muna ye wonyane time tala kan gameno lam karana la biji wo manya even one year fa man tamilala one year manya tamilala pour ko wodo ko kon sino pour ka jibe ka kisis ani security reform nying amanya tamila even one year la wo be bari man concentré wo kan e ko mo nekata e be mo la na fulo bol kasar kan 30 by 30 luas kanina même fulo wala ndiko ila diamo siata ndere mena dan diamula Gambia katanya men gamenol bela long bari mbenen dunya la ko din lañu la folo dunya mo do jutule la ila barol ni la kuma kanto e ke kenyal melke mbenen dunya la ko din lañu la janing disa meme futelema ni atari yendel ondere li yamle taxanol be kering memen ke kan demena do ko menna alonko yemen karangol karang dum fente bulo kono kan na flo imana flo soto kan na flo soto ila musolu mo le lan talol jele nu e be nu nyamen
moome na flo soto wala dimbal ketar nyameng ela dimbal mantra nyama gamenol ye kumal lol fo nyina ko to adoni babila kumoto ya di former president ko to kabiri ya fo ngaklo murta babil kan kadumne kera ala dim bi dan kan america adum be kan gambe janne dum iko former president fana dum kan gambe janne bar kabra sida 30 by 30 amanta me even 6 months la ay din ki america kada karan je ay ko rasa je nala muso satata abasma jarolo dunia bantala bankol kan nal fa satata jarolo gambe bantala bankol kan memem pola le gambe nol ali nga hakiltu ma nyimanga politique mbetunel pola le 30 by 30 sañ sabo wala sindi abe tinyaro la mola naflo tinyaga mola naflo kasarla bi gambe la diplomat passport man ke fenti dunia kono gambe dum nanyanto manyante so dunia kono abatin nang even ordinary visa pour que tama ni mo invitation ke gambe dingo ires visa so la pour que tama nan me keku nimbe diamula alkanaje ko ndel because nata jannen soxitale wala be diam kan non nke mire yala le kadum bolto tati baytari la ko bal fa warta adal nan sita jang birkama meeting to wala nan luwo lung na diamuta aka kumal fo men kama soto birkam la meeting ali yari membale ako Gambia ila foreign reserve na flow in dollars ani reserve fo membe jeri foreign currency membe Gambia bulu ako 500 million foreign reserve fo be Gambia bulu ala birkama meeting ali audio ñu play o dale video play ala moy kabirin ñi molta daje birkama kolta daje boja na la molta daje amana foje ako 200 million foreign reserve fo be Gambia bulu birkama meeting ako 500 million ala ñi meeting do ako 200 million gamenol mbedna min tole kada ko over 200 million okay maybe from 200 to 300 lam kanni nara ko le over 300 million over 400 million isakarani 500 la gamedun altane hakilola nen diamuda al camera ko nga nyin tati bay tati nga hedle nga konne bandira tofula de kato atum tati bay tati de luwas kan nala mati melka business manol mati man business manol long business manol la musol dabu ka franc business manol la musol dabu ka ja business manol la musol niye je kel sude harman konole ne talol mel be caring tati bay tati du ko ngal dani ngom ben talo insaj la pour kaje bari mbatal ne talo nyim ba sajla la musol en talo mbani nyim bulalla ala musol be ñu ñameng na fultiyo la musol ñade kala ñamale na fultiyo la musol ñade kala ñameng o ñamale ni moy ko do soto ak findi hani diwnu bala ak finda balale sako la muso ela futu muso ini men kumbe takri nyola na fultiyo e ka fo na fulo babule million babule mu million babul tafas luwa so akolo kanin ni ele korata ya ibe korado ko la daya mo be korado ko bunya rek ay loje a fo jagi ba fo ba ko luwa so ha ni ba ko luwa so nga discuss ndeskere luwa so be di la karo every morning sila luwa so be ke la account to ibe account fala auto ni refa ngadi mola on the first or on the second latest so ite sulata manager sonde yabula mbulu every month ay fungol soto Senegal o system bona Senegal le ali Nigeria nyolto so ay wole ke akole ke fay korda jaman soto molla tala e ko korda diala abaka ta hande nana de nay lu aso dila ima jo 1 month akenotis aman chahan wol mal do koti bada ko korda wafike korda tabulu estate tabulu ma fulale
nimbe be korra wafila ila korra na moy rek ay taje ay commission ñi je wala mal do koti wala mal do koti de nimbe am ko tiyol mata ko kotiti ban be men fulale gamenol alal ñaayele gamenol alal ñaayele mbeme ke kan mantere gamenol dum kan problème kono abe don tro menna ndele mina jola mba wulen ken ta jola mbole tani kan embassy la ko saudi la ko alla fa ko men dila na la diala nta jola kan mba wulen la ban ta jola du saudi ibente la moy kanne saudi ni diamu tale nu so sa ñi no fana be kela ko reke nga kula moy mbeme wala mbeni ke kan dum tati bay tati mba mek so la masukunda mba be destroy la le at kenal fente ko reke awsane so wolam Allah di barma Kingsport alni bara once again. Assalamu alaikum badimo forum mombol talon jay manas ala masono ala kila na ala saibul baragodo Gambia banawta kulu kawo kuyata aten Gambia banko kan walatina tusurun taka info Gambia ko den ko mbe bi munto bi labbi yata ten Gambia banko kan kyo bula nyomolo be siaren drong nka bula nyomolo be siaren drong atani Gambia banko kan because ni amo e politico fam politico mun national development is a national development bal politico fana mayirandi ko kafo ko kare la kairo bande ni la fraji la masi bol kono wara lafta kare bulan la masi bol kono wara lafta kare ta masi bol kono o hewote politiki to dum fewfe alon ko be Muhammad badino kono hewote muslima mo fode ni ite mum molti mo alon ko hammol betla i kafiriyata alamal ni fate man tubi kafiriyata alamal nden jay manen telef barna fi yalbe gedon do je nata moy atanyim UDP kadindin kulbalo do le bafa ko ha mansa sumare atanyim presidential driver mansa sumara ta in state house katabula mbama ibafula Maimuna Sise Dabo ananyon ko iko wala tafauta itata diplomatic passport wafi ikadol wafi dal civil keme dal civil tadul dol ibe dol wafi dal civil keme fula dol ko anyon wuli akumo kabirin tenjay man kabirin ba may wulu nen ma hey ibafula mbama Maimuna Sise Dabo kataman sa sumare ananyon ko don hey al nyaayo morji tenal be bulal tenal be farale jun jahannaba alte kunu lo mulba he wala so su kala manka santi de wal baluta en banko ka jara manke politique wala kire na fulo bonde ka politiko makoy bar wala bu ka kodo so de politiko kono wala ka ko ifansu na fulo bonde kadun di politiko kunto bar wal nene man fenso de politiko kono nale mo kala mutan so hey wala wulula duwate banko kan kabrin so man da fotilo boyta nim banko kan wala la wulula la duwa so den banko kan kabrin so man da fotilo boyta nale mo kala mutan so fa hey nale ya mo ntanka yene fo Gambian ko le tusru ngo Maimuna Sise Dabo baba mu ba Amerika katanin man sa sumara nanyon ko ton ale mun tumi ka fo dipol abe wuli abe nafikiya ako ha amari ko ha mansa sumare position le motalobe obe position le bulu anyo wudi yakumo kunun sudo ndani mansa sumare bota nyokan kunun sudo nabe kachara ala korda kono fo sudo talansa ba anatandan na so kono tatalla anyo wudi yakabin danja bana kabirin ba mai wudu ndani ma ada kamba ma muntu bu Maimuna Sise Dabo allo mina la capacity ni tan la Gambia diwdal mune mu Maimuna Sise Dabo ani Maimuna Sise Dabo mu munati nyimba ko kam mina wakil lankene mala Gambia dun boron nali ya moy Maimuna Sise Dabo lon tan jay mane ba mata nyimba ko kanjam afa ma ke ba mu Maimuna Sise Dabo wuro wa mun temma ma kyauti onin ala haji jobu kante walla ka boy suda tele adama ke bani adama ala so janato fedi dawsila alama alay ne mama alama alay jilla jam so na ba ata Maimuna Sise Dabo afa ma ban tan mama kewlo tan ka fayele ko ndel ka fayele ntel mama kewlo ba do ka ko man Sise ke ba ban tan mama kewlo ni banko kam bari Maimuna Sise Dabo molti mo yalan ka politiko le ma koyi to nyakan mum bi lorin to nyaka be lorin silo kan ata ko le ma koyi
al Maimuna Sise hey Maimuna Sise way kuto to le kabrin so manda foti lo boyda Obama futu tal kabrin so manda foti lo boyda janal be lola al be mo kendol tinyala en banko kanja atelle be harakila nyim banko kanja one by one Maimuna Sise dabo to al mo nyin ka hey cewon ni la kurso e tewta Maimuna Sise la fano wala musiya do nyato sinya bi kile nyim banko kan ala mor nyin ka de ni mamolo ka jinin kala o fama duwata Sise ke banter mama kero o duwata Maimuna Sise dabo le fa banta Maimuna Sise dabo aya fama topoto la fa dandan kaburo to nyimbanko kanjang wo duwa so to fa padin to murunde allo made baliya o bida mun nyin na man sakunda ko to waran diplomatic passport ko to waran kafa ko ha kebe wili tadulu Maimuna Sise dabo be o kera monete wili tadulu Maimuna Sise dabo biti ko babula america sia ni a hirika ko do la nyimbanko kanjang asiata dalaso e billiard sang anin killing biti ko babulu america banko kan ni anaflo be kensu joma asiata banko ko do dalaso billiard tang anin killing asiata al mor nyin ka because inta jay man nyaay biti ko njela nyaajer face to face nala mo karamuta fanan so falle ala ju be don Maimuna Sise dabo nalbe fenta ya franta fenta ya fu modul ba Maimuna Sise dabo te fenta wonti telba malo fenta wonte banko ala ju be kombo bir kama meeting kensen ka abotina fo America atike to jonan kana gambe banko ka ja kamuru o kodo niya hay manyo kan atata kanyen dala so wil tansai ani dulu tiketo kabo America kamuru kotake dala so wil tansani dulu fenta njubala bo keno la kana mitu da kamuru nimbe to nyapala hey Maimuna Sise dabo mansa sumara lo tenkunde mansa sumara man kewte de mansa sumara fama duwata la foti do boyte banko kan hey ntaka yene fo UDP ko le tusu soko tusu atay UDP ka din kulu balo hey ni mum me budu balo tayta mo ni ka mo mansa sumara fama duwata banko kan de do ay kuto tele kabrin suma da fo wudaro bari atelle be mali baliyala datal UDP kadin dewno balata nawo soko mama ko ay usenda bala fa jumalo mansa sumara ta ba fulale e atel kabirin kairo so datal be balaki alfan kiri ndika ha usenda bo kabirin man ya jabe tadalon mali balol be fan kibirin la ha usenda bo atele usenda bo lo mintole no so atele lo mintole wala tenni usenda bo ne sita nyoka mito aliyano mintole nera kulu baliyati ge barabe kulu baliyadron mansa sumare kabri ya jamme Usain Dabo mutana anade nyoro banko ka mama na soko mama kyaw ala mansa sumare la kera la koda ko karse ba fala muso duta ko nyim banko ka jall mo nyinin ka munala alal fallon atel se Usain Dabo fasa nyawnya te mansa sumare sile banko ka atel Usain Dabo fasa nyawnya alte Maimuna Sise Dabo sile banko ka mbama wala na fulo mo hir ko bondi UDP ko banko kan jang nyafom ba mala atel ko do kirintiye mum fama yo ken banko kanjam bar kulu bale yala be kerin tron because aje Maimuna Sise Dabo ntel ba malon afama mun tel mama kewte banko kanjam e ala na furo hir ko mun ke UDP ko no ala da mane be karam bari ayake ala le ake kila la anala banko kanu bari ala ba jola la lakira na furo lakira ba jola la baratel fama nyole munake UDP kon bi natele be loral be molde na UDP kon albe fania sifa be fala UDP kon ako kanten jaybane jakan he atel se Usain Dabo fasa nyawnyal te Maimuna Sise Dabo sil alte mansa sumara sila alte den jaymane sila bari moyet loto nyakan to nyawle be labanna de moy loto nyakan de bari mari bali yala ba ko badron alta nal fama jol mum fentante banko kam Maimuna Sise Dabo te fentante de mansa sumara fanante fentante banko kale bari yala be kedin tron nimbe to nyafala nyoy bari si faram fansi parti ko ale bolo buten kundla nyim banko malafe si faram fanso lako bawon na ke ba falo duwa ke banko iko fefen ka be si faram fanso ta man le banko kanja alama halake ay ko mo be halake kabrin duniya fulakira alala halako na danko be kabrin duniya si faram fanso be buten kundla president baro fa mandin kadiwno mandin ko 100% no banko kam si faram fanso anyo ten kund malle fola ya jabele o kuma si banko kanja bare ala halakile because I to nyin tro kuma so si faram fanso tinyar jamala ba ko ma naje mandin ka ke bal balantala tinyar jamala ba ko ma walatina
president baro mo maddi kaddimuti abokal mo maddi kaddimuti nyame so ban nimbe na political si faram fanso no bonde je kurbali yaman tambala abe london tambali alo ane hadu modin kurubali yaw drone bako bar si faram fanso nyaw tengundi banko kam malla fo lay banko kam wotala baraka baka te mbade mo foru mo mon talo nyaay mana